Sabo phai obo hakle sari, khorang kwpwlai khaswla horwi, kirijago yamroksa khorang yachakna aswk. Thansani sengkrakjwk bukhuk khoroksa, hwnkhe bini rwchapmung kaisa tubui tongo daktino norokni bagwi tei keboni bagwi ya. Hwnkhe kwbangma sal romwi bo a rwchapmungno live rogo perform khai tongmani, finally omo tabuk recorded version wng sinai. Hwnkhe sengkrakjwk hwnkhe tei kebo ya, bini yago kunu daseng bo kwrwi, bini yago tanjaknai ba yorjaknai omo hai kunu manwi kwrwi. Hai phano khorang, talent abono bini daseng. O bubagra, chati hai chwngwi tongjadi nwng pirsawi, hayung gwnangwi, hayung gwnangwi. Jotono no swkang puila khulumkha. Mo rwchapmung kwtal rwchapthani ano chini buma bodol rok belai no chubakha, belai no hambai ma rw jotono no. Borok no simi ya je chini dophani bagwi samung tang tongnai jotono no belai khe hambai ma rwo. Tai kwbangma borok kwbangma kok no silsao, nwng amtwi party bai thangwi amtwi rwchapmung rwchabo hai khaio. Amtwi ni kok kwrwi dopha thangsa khe jotoni bagwi no hamo. Jotono dopha no hamjak tei ang bo hamjago. Omo mwtwi party ni mwtwi ni bagwi hinwi kwrwi chini jotoni bagwi. Ani bwkhao tamo uansukmung tong chini borokni bagwi, chini dophani bagwi. Ani hamjakmung no ang rwchapmung ni bisingtwi jotono phunukna muchungmani bagwi o rwchapmung no ang karikha norokni bwskango. One, two, three. Norok khwnai mankha na chini bukhuk Sorgosri ni rwchapmung kwtal. Hwnkhe omo bini simi rwchapmung ya, omo norok jotoni rwchapmung, omo chini jotoni rwchapmung. Haini bagwi ang puila omo ani channel upload khai rwnai, bo ano permission rwkha. Hwnkhe norokno bo ang permission kha rwo, norok boro norok upload khaina muchung norok khaidi, norok ah jaga o Facebook o da upload khainai, nokni YouTube channel da upload khainai, rwdi, kuno somosya phaiglak.